Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Pok, bawahnya mana ini? Kok dia ada di sini ya? Ngapain dia kagak ngaji sawan? Buset, dia melongo. Untung dia kagak ngenalin gua. Sumpah, jantung gua kayak mau copot tiba-tiba ngeliat dia. Lah, kesurupan Mang Milan kali ya? Jadi budak. Pak Marni. Wah, gua kudu hati-hati nih. Takutnya kalau tiba-tiba gua papasan di jalan, bisa berhabis urusan. Oke, sebelum berangkat kita ritual dulu, guys. Nyalo, singkongnya mana ini? Ntar dulu, belum mateng Bapak lu. Hah, kurang mateng. Rada lama ngerebusnya lah. Belum mateng bang, belum mateng. Hah, kagak mateng-mateng. Itu singkong apa baja ringan, kagak kena direbus. Bodoh amat ah, serak yang ada ngeladenin lu mah. Belum mateng. Bilang dong. Assalamualaikum. Ketinggalan tugas ini gua, nungguin singkong mateng. Assalamualaikum bang. Udah, kalau lama nggak usah nyalu. Buset, ada orang. Lah, Mas Ito. Di, Siti, ada Mas Ito nih. Masuk toh. Iya bang, empo ada bang. Hah, minta sampo. Buat apaan lu sampo? Empo Siti bang, bukan sampo. Buset, jadi lu jauh-jauh cuma mau numpang mandi, sekalian nyampo gitu. Ada empo. Lah, ngapa nih? Digalakin sama siapa lu sampai nangis begini? Lu kagak mau ngomong bang, masih tuh main. Lah, dia minta sampo Ti, kemari, bukan minta singkong. Ya, dialah, nambah emosi aja yang ada. Lu siapa yang galakin toh? Laki itu, Po. Laki itu main slot mulu, nggak mikirin anak bini, Po. Lah, terus anak lu mana? Di rumah mertua itu, Po. Ya udah masuk dulu deh, kagak enak dilihat orang. Buset, singkong gua mana nyalu? Ambil sendiri. Dah bini, taunya duit doang ya. Giliran ngelayanin laki, ada aja alasannya. Dah, gua nyari bini lagi nih. Apa lu kata, Bang? Kagak. Anu mah. Ya udah, ayo berangkat dulu ya. Alhamdulillah, Bella udah sembuh total sekarang. Iya pak, jadi kagak galau lagi deh saya. Terus, kapan kamu mau ngelamar Bella, Ing? Kalau bisa sih, secepatnya pak, biar kagak ada drama-dramaan lagi. Bagus itu. Tapi pak. Tapi kenapa, Ing? Saya belum punya pemasukan tetap pak. Saya nggak mau Bella sengsara pas nikah sama saya. Apa kata tetangga ntar? Tetangga mah, jangan didengerin, Ing. Kan kamu yang jalanin sama Bella. Kalau ada tetangga yang julid, kasih tai kucing aja, biar dia tahu rasanya. Gimana kalau kasih saya waktu buat nyari kerjaan, Pak? Udah, urus perusahaan bapak aja. Ngapain capek-capek nyari kerja? Bukannya saya nggak mau, Pak. Sebagai laki-laki sejati, malu lah kalau apa-apa ngandelin orang tua. Saya pengen nafkahin Bella hasil dari keringat saya sendiri, Pak. Udah jarang anak muda yang kayak kamu, Ing. Yaudah, kalau itu mau kamu, saya sebagai bapak yang baik hati, tidak sombong dan rajin menabung, hanya bisa mendoakan kamu supaya anak saya bahagia dunia akhirat. Yaudah, kalau gitu saya permisi, Pak. Yaudah, hati-hati, Ing. Bel, abang pulang dulu ya. Nggak makan dulu, Bang. Ntar aja di rumah. Yaudah, hati-hati ya, Bang. Iya, Bel. Yaudah, saya permisi, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toing mengingatkan saya ketika saya masih muda, berjuang tanpa mengandalkan orang tua. Semoga dia cepat-cepat dapat kerjaan ya Allah. pikiran dah gua. Gara-gara ngeliat dia ada di sini. Ngeliat siapa tuh? Kagak Bil. Anu, gas gua mau habis ini. Jadi kepikiran gua. Duh, alasannya bodong banget sih. Bilang aja, ya ngeliat Mas Sito kan? Astaga, kok lu tahu Bil? Tahu dong, tadi Eke papasan sama dia di Gang Haji Sawan. Terus? Nabrak dong, Mbak. Kalau terus-terus, dia nggak kenalin Eke tahu. Jadi Eke juga cuek-cuek bebek. Bagus. Pokoknya dia jangan sampai tahu sosok kita yang sebenarnya, Bil. Awas lu kalau bocor. Kagak boleh utang lagi lo sama gua. Duh, seremnya. Santai aja, keles. Pokoknya aman Markona deh sama Eke. Oke, gue pegang mulut lu ya. Setang Vespa keles dipegang. Iya. Tadi Eke perhatiin dia kayak sedih gitu deh mukanya. Terus apa hubungannya sama gua? Oh, jadi nggak kepo nih. Yakin gak kepo? Kepo nggak ya? Hello, bisa keles kepo. Lah, jadi ngapa banget lu? Sorry ya, dia tuh cuma masa lalu yang kelam buat gue. Nggak lebih dari itu. Yakin nih? Kalau Eke sih nggak yakin. Hai. Waduh, empoknya kemari. Mar, beli Mar. Beli apaan, Pok? Lu jualan puyuson, Mar. Puyuson balsem ya, Pok? Adanya geliga, Pok, yang panas di belakangan. Iya udah geliga dah. Emang buat apaan, Pok? Ada yang kepo nih. Diam lu, Bil. Buat sliding lu leher lu. Au, atut. Buru Mar, adikku pingsan ono di rumah. Ini mau gue kerokin pakai geliga biar badan anget. Waduh, pingsan. Ngapa ya? Buset dah, dia melongo. Udah lah Mar. Tuh duitnya tuh. Iya, bentar, Marni ambilin, Pak. Nih, Pak. Makasih ya, Mar. Ada yang kepikiran nih. Gue dodok lu, Bil. Pingsan apa ya kira-kira dia? Bodoh amat ah, bukan urusan gue lagi.